Selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si ikelengi kami. Jumpa ka kita gelah radu ras ka kita ersikap menyongsong pelaksanaan ibadah Mingguta i bas wari Minggu enda, e me kap Minggu si pemena i bas bulan Agustus, tanggal 3 Agustus tahun 2025, e me kap tepatna kita GBKP ngelakoken ntah pe memasuki Minggu KKR. Jadi i bas si e kekelengen kami, sada hal si tetap enda iajari kita lako banci erpengangkan, la terjeng i bas kita memahami secara kemampuanta, tapi kita tetap iingetken uga Dibata mbereken gegeh menyempurnaken kai si ipesikap kita, gelah reh bayakna Kata Dibata si ialoken ras si idalinken, tambah pengertin, tambah pemaknaan yang mendalam tentang kebenaran firman Tuhan si ialoken kita wari Minggu enda. Sope denga si e, mari ras-ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah arah Kata Dibata enda erlayas Kata Dibata nerangi perdalanen kegeluhenta. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami melala bujur kal man bandu, Tuhan. Minggu enda banci denga kami mengketi kegeluhen i bas minggu pertama i bas bulan Agustus tahun 2025. Kesangapen kami nggeluh sebagai anugerah si berekenndu kesempaten man kami. Ijinken kami, Tuhan, mempersiapkan diri kami, gelah katandu si jadi gelemen i bas wari Minggu enda menyemangati kami, memberikan pemahaman yang baru untuk dapat menjadi pelaku firman yang hidup, menjadi target kegeluhen si banci lakoken kami. I bas Kristus endesken kami kerina persiapen ras penyertaan Tuhan. Kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungenta wari Minggu enda, si menjadi invokasio e me kap, orang tua gedang atena ngenen kempuna, kemegahen anak-anak e me kap orang tuana, Kuan-kuanen 17 ayat 6. Janah si menjadi ogenta wari Minggu enda, erpalasken kitab Kejadin pasal 22 ayat 13 seh ku bas ayat 19. Janah si menjadi bahan khotbahta, Matius 18 ayat 1 seh ku bas ayat 5, ogeken kami kata enda man banta kerina. Paksa si e reh ajar-ajar Yesus ndeheri Ia, jenari nina, "Ise si belinna i bas Kinirajan Surga?" Idilo Yesus sekalak danak-danak, isuruhNa tedis i lebe-lebe ajar-ajar. Jenari nina, "Ingetlah, adi la kin kam tuhu-tuhu robah dingen bali ras danak-danak, asa ndigan pe kam labo banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Si belinna i bas Kinirajan Surga e me kalak si mpeteruk bana bali ras anak-anak enda. Bage pe ise si ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ialokenna kap Aku pe." Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas Minggu KKR minggu enda, alu tema kekelengen kami ngaloken danak-danak i bas gelar Tuhan. Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas kita memasuki Minggu KKR i bas wari Minggu enda, sada hal lebe iingetken man banta tentang peran ntah pe kehadiran anak. I ja anak e me kapen buah hati setiap keluarga. E maka i bas kehadiran anak i tengah-tengah jabu e, enda merupaken sada kebahagiaan geluh man kerina orang tua si lit bas doni enda. Bicara uga pa pe perlagu langkah anak e, anak e tetap nge anak man banta. La pernah kita menyimpan dendam kepada anak kita, tapi dalam segala kelemahan dan kekurangan anak itu, teraloken kita sebagai orang tua, bage arti si mereken makna kebahagiaan bagi setiap orang tua. Tapi i bas si e kerinana, i bas kita njadiken anak e sebagai sumber kebahagiaan ninta, lit kang jabu e ntah pe orang tua e ngatakenca, "Ih, adi anakku la kal bagi ukur. Jadi sinanggel kal kuakap kai pe si lakokenna. Adi kitik denga ia mbarenda magin-magin lalap enggo ka galang enda jadi sinanggel lalap perbahanenna. La pernah kugejapken si mehuli si lakokenna," nina ka. Lit ka deba i aku kitik denga mbarenda anakku e, terajarken kal, tapi kenca enggo galang, enggo erdahin lanai begikenna ajar, bahkan kenca enggo erjabu, lanai bo sitik kal pe aku ingetna, nina ka deba orang tua e. Tapi kai pe si terjadi, di dalam setiap keluarga, kita memiliki cerita tersendiri tentang pengalamenta ku anakta. Tapi bicara uga gia pengalaman kegeluhenta ras anak-anakta, kita sebagai orang tua, ula rusur belasken si la payo kerna anakta. Sebab apa yang kita ucapkan itu adalah doa, nina. Amin pe melala kekurangan anakta, tetaplah dalam ucapan kita dan doa kita dan perbuatenta, si babai tetap anak e gelah menjadi kebanggaan bagi nama Tuhan bage pe i tengah-tengah keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Jadi, adi sinen kerna si e kerina, ibabai kita i bas wari Minggu enda, gelahna gereja wajib mengambil posisi si penting memperlakukan anak-anak e ku bas posisi seharusna sidalanken. Gelah i bas gereja e lah tergejap, terlindung, terjaga, teridah peran serta gereja memposisiken anak e sebagai anak-anak si meherga i adep-adepen Tuhan. E maka i bas paksa enda, kita akan melihat uga enda Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngaloken Kata Dibata enda. Erpalasken Matius 18 ayat 1 seh 5. Uga enda antara penungkunen ajar-ajar si ipesehna man Yesus, tentu topikna kai? Ise si belinna i bas Kinirajan Surga? E topikna antara penungkunen ajar-ajar ku Yesus. Jadi penungkunen ajar-ajar e, tentu Yesus memberikan jawaban dengan memperagakan oleh kehadiran anak-anak. Si kin enda ibereken kesempaten tedis i lebe-lebe ajar-ajar Yesus. Jadi engkai maka idilo anak-anak? Sebab Yesus mau menganalogikan pengajarannya dengan uga kin si tuhuna biak anak-anak, si teridah i bas anak-anak e, amin pe kegeluhenna dikategorikan orang lemah, orang yang memiliki keterbatasan, si langa bo terarapken i bas kai pe, tapi mereka memiliki satu kekhususan yang tidak dimiliki orang dewasa lagi, adalah ketergantungannya hidup kepada orang tua ntah pe kalak dewasa. Bagem kepeken kalak si mbelin i bas Kinirajan Surga, amin pe secara doni enda kita tidak diperhitungkan, mungkin orang meremehkan kita, mungkin orang membatasi apa yang bisa kita lakukan, tapi kita tetap memiliki kedekatan dan ketergantungan hidup bersama Tuhan. Enda ulihna teridah, uga enda menjiwai sekalak danak-danak. Si kin anak-anak e teridah kepolosan dan uga ia bergantung kepada orang dewasa itu menjadi satu gambaran yang diberikan pengajaran kepada murid-muridnya. Anak-anak si idilo Yesus enda ndai teridah i je mbelin pengendesen dirina. Jadi adi ajar-ajar mbelin pengendesen dirina ku Tuhan, mbelin kekelengenna idatna i bas ia ngendesken dirina man Tuhan, ndauh i bas kebiaren nari, tentu enda me pagi si mbabai ia bengket ku bas Kinirajan Surga e. Kegeluhenna enda harus megiken kai si iajarken Dibata man bana. Kegeluhenna enda tetap mengandalken kai si iajarken ras sidalankenna akan mempengaruhi kegeluhen si berguna man ajar-ajar. Jadi, alu bage, uga anak-anak si ibereken sada gambaren man ajar-ajar Yesus e me kap, anak-anak la pernah ganjangen kapna bana asangken kalak si deban. E maka i bas kegeluhenna tetap ia megiken ajar guna nggit robah. Jadi, bentuk-bentuk pemikiren karakter si bagenda me harus lit i bas kalak si atena ia si bengket ku bas Kinirajan Surga. Bage pe selanjutna kekelengen kami, adina ngerana kita kerna Kinirajan Surga, enda me sada hal si kin enda memerlukan biak. Uga kalak nggeluh i je mpeteruk bana. Artina, sekalak anak-anak e teridah i bas carana rukur, Teridah uga ia tetap enda menghargai kalak si lebih dewasa asangken ia, janah keyakinanna enda lit i bas kalak si dewasa, si lit i bas kegeluhenna. Jadi adina kita selaku anak-anak Dibata, termasuk ajar-ajar e, menunjukkan bagaimana dia mengimani kai si ikataken Yesus e, enda mbabai kegeluhenna, kegeluhen si lebih berarti dan kehidupan yang menunjukkan pertobatan dalam kehidupan murid-murid. E maka anak kecil, i bas perspektif Alkitabiah, engkai maka Yesus memilih danak-danak sebagai contoh? Erkiteken anak-anak mewakili ketulusan. Karena anak-anak mewakili ketergantungan. Karena anak-anak mewakili kegeluhen kalak si dem kepercayaanna. Jadi, i bas konteks bahan khotbahta minggu enda, anak kitik mengingatkan kita untuk kembali kepada dasar kiniteken sesungguhnya. I ja anak-anak e memiliki kepentingan pribadi yang kompleks. Mereka datang dengan hati yang bersih, siap menerima kasih dan bimbingan i bas kegeluhenna. I bas si enda me kita pe iajak guna mengevaluasi diri dan memikirkan kembali kai kin situhuna motivasi ras tujunta nggeluh i bas doni enda. Bage ka pe i bas pengajaren Yesus enda, i bas ngaloken anak-anak. Nina Yesus, "Ise si ngaloken anak-anak enda berarti ia menyambut Yesus." Melanjutkan dengan menekankan penting kal menjamu anak-anak kecil. Menyambut anak kecil tidak hanya berarti memberi perhatian kepada anak-anak secara fisik, tapi juga menerima dan menghargai anak-anak e. Ula ianggap la berarti i bas masyarakat, tapi sejak dini bereken titik fokus perhatian dan bimbingan dan pengajaren, gelah banci anak-anak e pe nggejapken betapa berharganya dia di hadapan kehidupan manusia. Bagenda me ibabai Yesus mengingatkan kita bahwa setiap individu memiliki nilai yang sama di hadapan-Nya. Anak-anak pe adalah manusia ciptaan Tuhan. Mereka juga memiliki hak dan tanggung jawab sebagaimana manusia ciptaan Tuhan yang perlu dihargai, yang perlu didengarkan, yang perlu didengar dan dibimbing kehidupannya. Jadi arah kata enda, tentu i bas ogenta minggu enda pe ituriken tentang pengalaman Abraham. Pengalaman Abraham si la terukurken maka kepeken labo anakna si jadi ipersembahken. Kai si la pernah ipikirken Abraham, tapi dengan ketulusannya mengikut perintah Tuhan, dia tidak pernah memikirkan bahwa labo anakna e pagi si jadi persembahan, tapi dengan ketulusan dia mempersembahkan kepada Tuhan. Tapi erkite-kiteken kepatuhenna, ialokenna me ulih i bas Tuhan nari, mbue pasu-pasu ras kesusuren seh teremna. Jadi i bas ia mempersembahken anakna, tapi persembahen e enggo leben ipersiapken Tuhan. Tapi persembahenna enggo leben ipersiapken Tuhan guna iendesken man Tuhan. Janah selain asa kepatuhen Abraham, ia pe ipercayaken guna bapa dari segala bangsa, guna ndatken pasu-pasu Dibata jadi nterem jelma. Jadi sue ras bahan invokasiota pe, enda kesangapen orang tua e me kap ngenen kempuna. Adi anak-anakna kemegahenna iakapna orang tuana. Jadi Abraham i bas ketaatenna tetap ia jadi usihen. Kemegahen anak-anakna rikutken pe ras kesusurenna, termasuk kita kerina enda. Jadi arah kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda, kai enda jadi relevansinya di dalam kehidupan kita? I bas dunia modern si cukup komprehensif i bas paksa, si cukup kompetitif i bas paksa enda, kai si kataken Yesus i bas Matius 18 ayat 1 seh 5? Bereken sada tantangen si cukup mbelin man ajar-ajar. Kita pe i bas kegeluhenta i bas masyarakat, rusur kal kita ngayaki statuslah, ngayaki kekuasaanlah, ngayaki pencapaian target dirilah, ras si debanna. Tapi i bas si e kerinana perlu nge kita meteruk ukur ras ncidahken ketulusen i bas ukurta. gelahna mbabai dampak si positif, baik i bas dirita, bage ka pe dampak positif ku bas sekelewetta. Alu bage i bas wari Minggu enda kai nge enda luahta si jadi targetta i bas ngaloken kata enda? Si pertama, i bas hubungen pribadita ras Tuhan, rusur kal kita terjebak dalam keinginan untuk menjadi yang terbaik di antara teman-temanta, bage pe i bas keluarganta, bage pe i bas kalak si deban. Jadi yang terbaik kal ateta. Apakah itu salah? Tidak. Tapi amin pe kita jadi yang terbaik, kita ateta jadi yang terbaik, temanta e pe terbaik ka lah terjadi bas ia. Alu bage, setiap pribadi, setiap individu perlu enda mengadopsi pengajaren bagi kataken Yesus ndai, uga anak kecil, kita mau belajar, mau menghargai, ras mau menerima dan mau menggantungkan kehidupan kepada Tuhan. E penting kal. Si peduaken, ngergai kalak si deban. I tengah-tengah masyarakat usur kal si jumpai, la kal akap kalak kita meherga erkiteken kurang kemampunta, erkiteken la lit kiningangasupenta ras si debanna. Tapi sebagai kalak si erkiniteken, kita idilo Dibata gelah kita memiliki tugas ngergaken kalak si deban, termasuk pe kalak si kin mungkin siakap la lit kai pe pengkebetna, tapi sambutlah setiap manusia dalam penghargaan yang Tuhan ciptakan satu dengan yang lain, memiliki relasi yang sehat, saling mendukung, saling bertumbuh di dalam Tuhan. Jadi arah tema si ialoken kita i bas minggu enda, sambutlah anak-anak di dalam Tuhan. Tentu kembali kita mengevaluasi peran serta orang tua. Apakah enggo me kita merasa di dalam keluarga kita, baik anakta, perbulangenta, kita pe selaku keluarga enggo merasa at home di tengah-tengah keluarga kita? Atau erkite-kiteken faktor pendahin, kesibuken ras si debanna, rumah itu tidak pernah kita jadikan nuansa at home bagi keluarga kita. Enda sebagai pengevaluasian dalam perjalanan hidup kita. Yang penting kita ciptakan, mewujudkan satu kebahagiaan di dalam keluarga. E maka selanjutnya, gereja e pe perlu menjadi ntah pe mere prioritas kepada program-program pembangunan iman KAKR. Contohna, melakukan pembinaan berkala, enda silakoken nge kerina i bas gerejanta. Tapi amin pe enggo silakoken, ula ngadi, berkala, berkesinambungan. Sebab kerina e penting guna itanamken, baik man pelayan KAKR, bage pe ibadah KAKR, bage pe kerina kegiatan-kegiatan si enggo terjadwal i bas runggunta kerina perlu sidukung. Sebab e kerina gunana pembangunan karakter sejak dini. Baik i bas ia memulai dari nol, bahkan melanjutkan, e kerina penting ibangun i tengah-tengah gerejanta enda, terlebih i tengah-tengah ibadah ataupun pelayan KAKR, ntah pe kategorial KAKR secara khususna. Enda me ia kata Dibata si banci bereken kami, mari sama-sama kita saling melengkapi, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur keleng ate Bapa si nemani kami. Ajar kami mengerti dan memahami lebih dalam lagi kai kin si atendu harus ilakoken kami, gelah kegeluhen kami layak dan berarti di hadapan Tuhan. Sampati kami Tuhan, endesken kami diri kami man bandu, i bas Kristus kami erpengarapen. Amin.